lovely studio, isn't it, Camilla? Oh, yes, it is. Hòstia, Palomino i Prosinecki. Què dius, Pòtol? Què dius? No són Palomino i Prosinecki. Són el príncep Charles d'Anglaterra i Prosinecki. Excuse me, sir. No és Prosinecki, és Camilla. I per cert, aquest acudit és molt antic. Té molta raó. Els guionistes estan una mica, doncs, jo què sé, estressats, saps? Són coses que passen. A més, aquí tenim molt de respecte per les cases reials en general. Precisament volia parlar d'això, Anthony. Ah, doncs sóc tot orelles. Perdoni, un altre acudit dolent. Estem sembrats. No es preocupi, no passa res. Estic acostumat a que facin acudits a les meves orelles, cap problema. Ah, doncs aprofito per dir-te que les té més grosses del que hauria imaginat mai. Has caigut! Són de broma! Ah, sí? Yes. Humor anglès, ja se sap. Mira. I què tal va el viatge per Espanya? Oh, beautiful. Oh, I like the Giralda. Sí. And I like Madrid. Sí. And I really like sangria. Vull sangria. Vols sangria? Yes. No, però aquí no hi podem donar sangria. Això és un plató de televisió i no se serveix alcohol. Ah, si vol un té, Sisplau, un té per la senyora Camilla Parker Blountings. Oh, thank you, darling. Però ja vull sangria. Quin caràcter! És per això que em vaig enamorar d'ella. Sí, havia de ser pel caràcter, perquè és que si no... Escolta, Soler, una cosa és que els líders catalans no ens deixis parlar en anglès i una ben diferent és que quan tenim un personatge anglès haguem de parlar en català. Sisplau. Hola, sóc Arthur Mas. I'm Arthur Moore. Portada del Financial Times. De Porta't al The Financial Times. I'm the president of Catalonia. All on that, Catalonia is not a nation. All on that, we might be a nation one day. All on that... President, em sembla que ja ha quedat clar. Per cert, què hi fan els prínceps d'Anglaterra al plató de Polònia? Doncs hem vingut perquè volem participar en un gag amb la família reial. Últimament hem coincidit amb ells amb actes protocolaris i volíem provar una cosa més... informal, Camila? I tant, però si per nosaltres seria un honor. Mirin, justament aquí tenim el seu set i segur que ells ja estan preparant-se per... Però on s'han ficat? Però... On són? Majestats, escolteu, que no condeixi el pànic. A ver. Un 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caigo en su casilla, pero su ficha me mata y mis otras fichas se inmolan. Vuelve usted a ganar, majestad. Rey de España y rey del parchís, Juanito, eres un genio. Puedes retirarte, Ambrosio. Soy tan bueno que me aburro. A veces pienso que deberíamos salir ahí fuera, a dar una vuelta. Oh, pues vamos al jardín. No, al jardín no, a la calle. Y solos. A tú y yo solos. Pero los guardaespaldas no nos dejarán. Siempre detrás nuestro. Yo no sé qué obsesión tienen con nosotros, Juanito. Tranquila, Sofía. Ya he pensado en eso. 6, 2, 3, 4, 5. No es posible. Ha vuelto usted a ganar. Felicidades, majestad. Es un grande. ¿Está bien, majestad? Qué raro, ¿viste? La gente normal. Seguro que no nos reconocerán. Con este camuflaje imposible. ¿No ves que la gente no se amontona a las aceras para mirarnos? Juanito, ¿Qué? noto unas vibraciones extrañas en la barriga. Sí, yo también. Creo que se llama hambre. Me lo contó Peñafiel, que se ve que últimamente está pasando mucho. Comamos, pues. Sí. Quizás en el mundo normal la comida no viene sola. No. Tendremos que ir a buscarla nosotros. ¡Mira! Está aquí. ¡Hombre! Queda inaugurado este pabellón. Queremos comer. Señores, hay cola.
Pues perfecto, para beber, cola. Y para comer, una pizza de estas. Pero que tenga foie de pato. Y solomillo. Y huevos de codorniz. También Señor, aquí no tenemos nada de todo eso. Nada. Ah, ¿no? Pues entonces, ¿por qué tienen una pizza que se llama caprichosa? Españoles, que soy el rey Juan Carlos. Sí, claro, el rey en una pizzería. Y yo soy Lady Di, no te digo, cabrón. Madre mía, esto es intolerable. ¡Qué contenta estoy, Juanca! Por fin hemos encontrado un lugar en el que encajamos con la gente normal. Gracias, muchas gracias. Sí, empezaba a pensar que jamás podríamos llegar a ser normales. Y mira, aquí nos tienes, nuestra primera mani. ¡Fuera los Borbones! ¡Fuera los Borbones! ¡Fuera los Borbones! ¡Eso, fuera los bombones, que provocan caries!